Asaxakekile amaqela ohlangulo ezama ukukhupha abantu abasavaleke phansi kobugoqo besekhiwe nesithili ke George Ntshona Koloni izolo. I thought the boys were unbelievable today. Absolutely. The pressing was good. Ijonge ngabomvu imidlalo ye-DStv Premiership neza kuqala ukugxidika kwethu kulamazomo. Umongameli Cyril Ramaphosa uyigxekile intengiso esematheni ezonyulo ye-DA eyichaza njengengcatsha umbuso. Inkosi Mazole isicaka sithambile singaphuzisanga amaseko masikawuleswa huqa. Asaxakekile amaqela ohlangulo ezama ukukhupha abantu abasavaleke phansi kobugoqo besakhiwe esidili ke George Ntshona Koloni izolo. Kuzakuthi kangoku ngabantu abangama-28 asebekhutshiwe. Kwabo bantu abathandathu baqinisekiswe njengabaswelekileyo logama abangama-22 besaphila. Baqikelelwa kuma-75 abasebenze bebekwe isakhiwo ukudilika kwaso izolo emva kwemini. Ngaphezu kwama-200 abohlangulo ngoncedo lwezinja ezinukisayo abagxile ekukhangeleni abo basaphilayo kusekwe nonxibelelwano nabo bavalelekileyo. It is 24 hours on. That is already a fair amount of time, and as I think Colin Diner said earlier this morning, the 48 hours is sort of critical, and then once you go to 3 days, that's the 48 hours only about focusing on saving lives and getting people out as quickly as possible. Urhulumente waseNtshona Koloni uthi usaqinisekisa ukuba kusetyenziswa zonke izixhobo eziyimfuneko kule nkqubo yohlangulo. We will make funding available. Whatever is needed, we need diamond cutters, we need whatever. We've just got to make sure that, because that's why you would declare a disaster. But in the interim, it's not, that we're not talking about that. We're just making sure that whatever resources are needed are applied and brought in as quickly as we can. Izihlobo nezalamane zithi kusafuneka zixelelwe ukuba abantu ababathandayo bafunyenwe kusini na. Us as the family who are affected with this news, what we need is we need just to find out where are our relatives, and we want to know in which condition these relatives of ours they are in, but we don't have any information at the moment. Injineli zezakhiwo ezizimeleyo amagosa esebe lezabasebenzi namapolisa axakekile aphanda unobangela wokudilika kwesakhiwo. Umongameli Cyril Ramaphosa uyigxekile intengiso esematheni ezonyulo ye-DA eyichaza njengengcatsha umbuso. Umongameli bethetha ngethuba kuphehlelelo isakhiwo esitsha sesebe lezekhaya nezigadle ezilikhulu ezakusetyenziswa njenge-ofisi zelisebe eMokopane eLimpopo. Uthi ezi ofisi zihambayo uzakuba lolutho okucutha umthamo kwi-ofisi zelisebe. Umongameli Ramaphosa uyichaze intengiso yonyulo ye-DA njengeqhwaya ubhukuqo mbuso nesenyeliso kwilizwe. Le ntengiso ye-DA ibonisa iflag yoMzantsi Afrika isitsha kancinci unobalisa esithi unyulo likhubalo lokuhlangula ilizwe loMzantsi Afrika kumbhodamo elikuwo odalwe liqela elilawulayo i-ANC. Xa iphela le video ibonisa iflag ehlaziyiweyo yelizwe ekhathwa ngomxholo wezonyulo weliqela liphikisayo omemelela umanyano kuhlangulwe uMzantsi Afrika. Umongameli uthi abempeli kumele babe yimbumba yamanyama bakhusele iflag yelizwe kuba amakhawe eli azenza idini ngayo. Anybody, particularly an organization that does something like that for political expediency, should really be ashamed of themselves, because it is the most despicable political act that anyone can embark upon. Kusenjalo umphathiswa wesebe lemicimbi yezekhaya uthi isebe lakhe liza kuthi gqolo lisandisa iofisi zalo kwizibhedlele nakumadederhu evenkile liqinisekise ukuba imveku zibhaliswa ngoko nangoko. Ngamafutshane uthi isebe lakhe livula iofisi kwizibhedlele nakwi-shopping malls ukuze abathengi bafikelele kananjalo nakwinkonzo zabo xa beyokucholachola iintwanana. Abahlali baseMokopane basamkele isakhiwo esitsha sesebe neofisi ezijikeleza ngezigadla.
Kusenjalo inkokheli ye-DA Mnumzana John Steenhuisen ikhusela le ntengiso yalo mbutho ebonisa umfanekiso weflag yeli untunyekwa ngomlilo. Uthi le ntengiso ijoliswe kubavoti abaza kuvota ngorhulumente wobambiswano ngakho phakathi kwe-ANC, i-EFF kunye ne-MK Party. Mnumzana Steenhuisen ebekwiphulo lokugaya inkxaso eMonti eMpuma Koloni phantsi komongo uthi Rescue South Africa. Le ntengiso yezonyulo iphehlelelwe ngecawa sele ijonge izihlandlo ezingaphaya kwezigidi ezintathu kumaqonga athile naquka khona amakhasi onxibelelwano ikwafumene ukugxekwa kabukhali kodwa wona umbutho we-DA uthi le ntengiso ayinanto. Symbolism of that particular advert was that our country's on fire. We've got 42% of our people who don't have work, 84 people being murdered every single day, 7 out of 10 young people cannot get a job. We've got load shedding. Our country is literally on fire and we need to do something to fix it. And the advert shows exactly what that fixing requires. It requires people to vote for the DA. And that's why at the end of the advert, the flag is restored to its full glory, giving people the call to action in this election. If you want to rescue the country, you've got to vote for the DA. Basindeke zikamdala abantwana besikolo samabanga aphezulu ngethuba kusitsha ibhasi bebekhwele kuyo kuhola wendlela u-R80 osingise eSoshanguve ePitoli. Aba bafundi ngabesikolo samabanga phezulu iHillview High School ekudolophu yasePitoli. Akubikho ngabantwana abaphulukene nemiphefumlo. Abanye babafundi babalekiselwe esibhedlele kodwa akubangakho monzakalo imandla. Abanye banyangelwe ukurhogola umsi. Kuza kuqhutywa uphando lunzulu ngonobangela walenyewe. Zithe zamanqi imoto ngelixa kukho lombhodamo kodwa amapolisa esixeko saseTshwane aye afika ukuzokuncedisa ekuvuleleni imoto. Kusenjalo abanye abafundi bebekule ngozi nabathe xhungu bachaze benjenje. But we were going home and then suddenly the bus stood and then there was like smoke coming out and the smoke increased. Then learners pushed the window off and then they just went out of the bus and then I took my bags and I ran out of the bus and then the driver just ran away. It was just a disaster. It was a mess. As they were going, the bus started coming out smoke outside and they told the bus driver to exit. But the bus driver didn't want to open the door, but unfortunately someone who was older than us managed to speak to the driver to open the bus, and luckily we were all able to survive and the fire started while we were outside. Kwalapha izindabeni lusazama ukumelana nokulahlekelwa usapho lweqala lePAC uba ukwedi Mkhaliphi osoleke ngecawa eminyaka eyi-9 ubudala emva kokugula ixesha elide kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Usabukele indaba kwijelo ye-SABC 1 yakwazi ke ukubukela kwakhona izindaba kwikhasi le-YouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukele ucofe ulike, sewuba ukamcofi usubscribe. Sibongweza wenze njalo. Make siphinde sithi kwaqo kwinqaku lethu elitshotshe entlanga lemva kwebili ngalentwa. Asaqekekile amaqelo hlangule zama ukhupha abantu abasavaleleke phansi kobugoqo besakhiwa esidilike George Ntshona Koloni izolo. Ukuzakufika ngoku ngabantu abangama-28 asebekhutshiwe. Wabo bantu abathandathu baqinisekiswe njengabasolekileyo logama abangama-22 besaphila. Baqikelelwa kuma-75 abasebenzi abebekwe esakhiwo ukudilika kwaso emva kwemini izolo. Usosibajikelelwe ANC Mnumzana Fikile Mbalula uthi inkokheli ye-MK Mnumzana Jacob Zuma iseza kuchopha ichaze ngokunyasha umgaqo-seko lombutho nakubeni luhlehlisiwe uviwo loluleko lwakhe. Le nkqubo ihlehlisiwe ngenxa yenkxalabo yokhuseleko. Mnumzana Mbalula bethetha ngethuba lephulo lokungena umzi nomzi kugaywe inkxaso eNanda eThekwini. Njengoba ukhetho lukazwelonke selisemome, amaqembu ezombusazwe abonakala zinkalo zonke enxenxa abantu aphinde ezwe nezikhalo ezikhona emphakathini. eNanda edume ngegameko zobugebengu unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula bamtshele ngey'nselelo ababhekene nazo. Thina lana into isihlupha kakhulu ugesi namanzi. Njengoba ugesi namanzi kungekho nje. Isimpintshene nomsebenzi awutholakale, angikwazi ukubakhela ngoba nabo abasebenzi imali ayikho. Ekhuluma nabantu kuba kule ndawo uMbalula uchazela izakhamuzi ukuthi isibonelelo sika 350 wamarandi sabahlwempu sizolulwa. We are implementing now even the 350 we are transforming it over time to basic income grant.
Umbalula uthi umholi we-MK uJacob Zuma usazovela phambi kwekomiti le-ANC ukuqondiswa ubugwegwe. So what they thought they will get out of the disciplinary process at Luthuli House, violence, anarchy, and turning our headquarters into a spectacle of anarchy, it doesn't mean the DC against Zuma is postponed forever, and that is he will never be disciplined. He will be disciplined. Umbalula uthi inhlangano yakhe inethemba lokuthi izophinde inqobe ukhetho. Eindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Igala le-ANC umnumzana Dr. Skhwale lithi ikhona imingeni ngaphakathi embuthweni iyo lonto izizwenye zomzabalazo zeliqela ziphosa umrhaji zingenelela ngelibhulu umlilo ovuthayo. Umnumzana Skhwale njengezinye inkokheli ezazikhokhela eliqela njengomnumzana Thabo Mbeki, Kgalema Motlanthe nomnumzana David Mabuza uzibandakanye nephulo lokugayela i-ANC inkxaso. Kulindeleke ukuba unkosikazi Baleka Mbete nonkosikazi Phumzile Mlambo Ngcuka nabo bazibandakanye nala maphulo okugaya inkxaso. Umnumzana Skhwale begaya inkxaso eKatlehong eGauteng. Egaya inkxaso umnumzana Skhwale uthi i-ANC isemngciphekweni ngenxa yezinto eziliqela ezenzileyo ngokungafanelekanga kwisithuba seminyaka evisayo. Utsho esithi kubalulekile ukunceda iinkokheli ezikhoyo ze imiba yangaphakathi ijongwe kamva. When your home, your father's home is on fire, you don't do gabaza and ask what's happening. You take the bucket and join all others and we douse the flames. Then we can talk later. Ozaqala ukuvota uthi uza kuvotela i-ANC ngethemba lokuba imiba yolutsha iza kunikwa ingqwalasela. I hope as I'm going to vote for ANC is that we as young people, we get opportunities, jobs, and able to study. NSFAS doesn't give us problems. Kule veki ANC iphume ingqina ityale amalungu e-NEC KwaZulu Natal ukugaya inkxaso yonyulo. EFF izise izicwangciso zayo zokulawula ulwaphulomthetho kumasipala uMbaxa eNelson Mandela Bay. Ukuquka igqiza elizakuqubisana ngqo nolwaphulomthetho, ukunyusa kwenani lamapolisa atyala ezitalatweni, kwanokuhlaziywa ngokutsha kweevenkile ezikhupha iilayisenisi zemiphu kulo masipala uMbaxa. Usekela mongameli we-EFF umnumzana Floyd Shivambu uthi uluntu akumelanga luphiliswa ubomi bentshontsho zizikrelemnqa. Bame bechasane nolwaphulomthetho bethetha ngazwinye ekupheliseni ulwaphulomthetho kwesona sixeko sinobungozi kwilizwe jikelele. Banikezela ngoxwebhu oluquka izinyanzeliso emapoliseni abahlali. It can't be correct that every weekend we are burying someone here in Nelson Mandela in all the townships who has been killed by criminals. And what concerns us is that there are no consequences for those who are killing our people. Zizitishi ezintathu zamapolisa kulo masipala ezinoqondo eliphezulu zamatyala kubulala zikwindawo yama-30 kuzwelonke. Uluntu luyoyika kwanexhala kwizitalato. It's terrible. There is a lot of shooting that is happening in this area, and we just don't know where is this ammunition coming from, because it's difficult to get a gun license, but there is a lot of guns roaming around in the streets. Ipayaye kuba ifriend lisithi ngokusisaba uthethinyana biphila in crime ngokunzima loxofa ifoni zethu ziyaxuthwa nzima uthuba abantwana ezivenkileni. Kwiveki edluleyo uluntu lwaseNew Brighton labamba umngcelele osingise kwisitishi samapolisa bevakalisa unganeliseki sisimo solwaphulomthetho kule ndawo. Ndingulerato Fekisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Kwenye icala umongameli we-EFF umnumzana Julius Malema uxelele abahlali baseCastle eBushbuckridge kwiphondo laseMpumalanga ukuba bangavoti ngenhliziyo ngomhlomohlo 29 kule nyanga. OkaMalema bethetha ngethuba eliqela ligaya inkxaso. Ukhuthaza abahlali ukuba bavotele utshintsho ukuze bakwazi ukuxhamla kwinkonzo okubheka phambili. Abahlali baseCastle eBushbuckridge baphume ngobuninzi. Ibala iRhamashekho belityabekwe ngombalo obomvu ligcwele limi ngembambo. Kuninzi lwaba bahlali ukufumana inkonzo liphupha nje ayonto abayiphilayo. Umongameli we-EFF umnumzana Julius Malema uthi abantu kufuneka bazimisele ngakumbi ngosuku lovoto kube ngathi lusuku umuntu ayangalo kudliwano ndlebe. 29 of May, you here
auna wa tlon wa mbyala ba re makhuwa le ba khatlang ba le bolaya ke mabyala ba tseba re tabe le tailwe le fase le a tsamaya le na le nwele tshwantse o tsoe o le sober or today ke na le interview le future yaka. I can't go to my interview ke nwele byala. I'm going to vote and I'm going to vote for the future. uKamalima uthi ikamva loluntu loMzantsi Afrika lixhomekeke kwiziphumo zonyulo likazwelonke. Lusazama ukumelana nokulahlekelwa usapho lwegqala le-PAC uba uKwedi Mkhaliphi osweleke ngecawa eminyaka eyi-90 ubudala emva kokugula ixesha elide. Wayengomnye wabaseki be-PAC ekunye nongasekhoyo uRobert Sobukwe. Waqamela ngenqindi iminyaka engama-20 kwintolongo yaseRobben Island emva kokubanjwa kwakhe nabanye ababini ePaarl ngo-1965. Ukusweleka kwakhe kuze emva kokubhubha kwelinye igqala le-PAC uGqirha Mutsuku Pheko. Imiyalezo yovelwano isaphokoza kusapho lwesiswenya somzabalazo utata uKwedi Mkhaliphi. Emveni kokuba ephumela uvalelweni ngonyaka ka-1985 unikezele ubomi bakhe ephuhlisa abo bangathabathi ntweni njengethandazwe elizimisele ukukhulula uluntu ezimbandezelweni. Because his reputation preceded him. It was the type of mentoring that one as a 20-year-old in your life would always carry with you, particularly his calmness with which he conveyed the seriousness of the work that we needed to do. Usapho lwakhe lithi lisaxholekile emphefumlweni emveni kwalelahleko. Kunzima futhi kakhulu utata begula ixesha elide kodwa ke kusebhlungu nangona kunjalo. uMkhaliphi kulindeleke abekho kwikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo weveki ezayo ephumela kwikhaya lakhe eliseMandalay. Ushiya ngasemva inkosikazi yakhe umama uRuth, unyana omnye kunye nentombi ezine kuquka nabazukulwane abali-17. Ndingumlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Ibulorho edilikileyo neziseko zophuhliso ezingekho mgangathweni zendlela zenza ubomi babahlali belali yaseTsitsana eMount Fletcher bube nzima. Abahlali bathi batsala nzima ekufikeleleni kwiinkonzo zikarhulumente njengoko kufuneka bewele umlambo omkhulu. Le bulorho idilike kunyaka ophela emva kwemvula nezikhukhula ezimandla, nto leyo yenza kube ngumngeni ukuba abafundi nabahlali bawele. Phantse zonke iziseko ezingundoqo ezidingwa ngabahlali zingaphesheya kwalo mlambo. Iinkonde neenkondekazi kwakunye nabancinane batsala nzima ukufumana iinkonzo. Iinyanga ezintandathu zonke abahlali bewela le bhlorho ingakhuselekanga ukuze bafumane iinkonzo. Akukho hlobo lwenkonzo yezothutho enokubanceda ukuze ubomi babo bube ngcono. esayiwesi ngabantwana bethu badada kule bhlorho xa babheka esikolweni. Into elisize baphoselana ngobhaka, incwadi zabantwana zitshona emanzini, obhaka bayadada. Abahlali batyhola ngelithi nkquna ngaphambi kokudilika kwayo le bhlorho yayihleli ingumngcipheko kakade. Maxa wambi baye babhinqele phezulu bawuthotho bemfutshane bazilungisele ngokwabo ibhlorho yabo. Ngoku sithina siqonda uba sirhalela just a temporal measure yokuthi nje at least noko xa kunovela into ye-emergency at least bekwazeka ukuweleka nje apha abantu babe safe. Abasemagunyeni ekuhlaleni bathi iyaqwalaselwa le meko. Sifumene i-allocation eyi-12.3 million apho ke esiye sa-allocata okanye sa-prioritizer i-projects ezi-includa le yalapha eMatukuru. Umasipala waselundini uthembise ngokuyilungisa le bhlorho zingaphelanga iinyanga ezintandathu. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eTsitsana eMount Fletcher. Iinkokeli zoshishino zithi zikhuthazwe intshisakalo kaGqirha Sepp Motsuenyane ekuphuhliseni amashishini amnyama. Amakhulu abantu abuthelene eGallagher Convention eMidrand kwinkonzo yesikhumbuzo kaMotsuenyane. Lo ungasekhoyo besaziwa kakhulu ngokuba ngutata oshishino lwabamnyama ngenxa yendima wayidlalayo. Izithethi zithe usweleke ebuhlungu ngenxa yokrwithona eliqhubeka kumaqumrhu oshishino amnyama uza kungcwatywa ngoLwesine.
Mawahlangana amafilifu micamako basembonje ivumeleni ndinonkanyezini nirhabulise qikelelo lwemozulu yangokuhlwanje xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyaphauleka mbukeli into yokuba limathumba ntaka kwindawo ezininzi phako Bloemfontein koMahikeng koPitoli naphako izixeko zaphako Thekwini kanti ke kube zimvula ezingephi ezingathi sizilindele phazi ka-60% kwindawo eziphako Mangalisweni nakwindawo ezimantla pha eKapa Lodumo chuncembe mbukeli sijonge imvula nomoya ngomso lithe rhwelele ngamafu kwindawo eziphako Mantla ko-Upington naphako Mahikeng ziqhubeke ke mbukeli imvula noko zithe chapha zingephi zika 30% pha kwindawo eziphako Mpuma Koloni xa sihlabela mgama mbukeli sijonga amaqondo bushushu aphantsi ngokuhlwa njengoko kaloku sibona kwindawo eziphakamileyo phako Musina 15 degrees Phalaborwa 13 degrees kanti pha eMbombela ngu11 degrees xa singena pha emazweni ko-Richards Bay 19 degrees eThekwini ngu20 degrees kanti ke pha ePietermaritzburg nguye u10 degrees singene ezenzweni mbukeli phako Sajonis koSnuka singene nakhona kaloku kwaBhaca eMount Remount Elief koKokstata siqhinele khona pha eMthatha nguye u12 degrees ilifudumala liphole noko phako Monti ngaye u19 degrees kanti ke mbukeli kwindawo ezipha ezixananazileyo kwintaba khona nguye u5 degrees eBloemfontein amaqondo bushushu aphezulu ngomsombukeli fudumele kakhulu ke phako Upington ngaye u30 degrees kanti ke xa singene emangalisweni phako koKapa kuye u19 degrees koWorcester 21 degrees Sutherland 18 degrees singene ke mbukeli phako Makhanda koNxuba nguye u24 degrees komani 21 degrees eMthatha 22 degrees kanti ke pha emazweni nakhona kaloku pha ePietermaritzburg bamani ngamanqaku ngaye u27 degrees fudumale ke ba kwindaba ezixananazileyo pha ekuphumleni ibe nguye kaloku mbukeli u29 degrees ndisatsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni chosi